Bueno, vamos a continuar con un pequeño inconveniente técnico, pero vamos a seguir entonces eh, en en nuestros niños con algún tipo de proyecto sentido. El último entonces es el sexo equivocado y no necesariamente el sexo equivocado, sino que con los patrones culturales que estamos teniendo en los últimos años, pues hay una pérdida de noción de género y hay unas disforias donde aparecen los binarios, no binarios, pansexuales, géneros fluidos, todas estas diferentes asociaciones a la percepción de género que tienen nuestros jóvenes y personas en este momento. Y como les decía, esto no es de juzgar si está bien o está mal, simplemente pues hay que reconocer todo esto como parte de nuestro proceso y de su proceso. Entonces no es cuestión de cuestionarlos en nuestras citas. Hablábamos entonces de la, la generación de todos nuestros órganos y nuestras vísceras desde el momento de la concepción. Y entonces esto es lo que se denominan las etapas embrionarias. Las etapas embrionarias entonces aparecen desde el endodermo, mesodermo antiguo, ectodermo y todas estas capas que van generando nuestros órganos, nuestras vísceras, nuestros tejidos de soporte, nuestros músculos, la piel, todo esto. Lo interesante de esto es definir en qué etapa hay alguna información interesante en nuestra gestación, en nuestro transgeneracional. Y aquí, como estamos viendo la parte emocional, no solamente la parte física, sino también la emocional, resulta que desde la bioneuroemoción aparecen cuatro etapas claras en el desarrollo nuestro durante la gestación. La primera etapa es la de supervivencia, la segunda etapa es de protección, la tercera corresponde a la movilidad y la cuarta corresponde a relaciones. Normalmente el ser humano y todos los seres vivos empiezan a desarrollarse en esta primera etapa embrionaria, como su nombre lo indica, de supervivencia. Entonces vamos a desarrollar todo lo que tiene que ver con la parte respiratoria, con la parte digestiva y con la parte de excreción de todas las toxinas. Inicialmente, pues esto obviamente durante toda nuestra gestación se está haciendo a través del cordón umbilical con nuestra madre. En estos días veía unos artículos donde el cordón umbilical corresponde a la información del padre, o sea que las células y toda esa información está en lo que corresponde a placenta y a cordón umbilical, y el resto todo es por ADN mitocondrial, que es de nuestra madre y de las mujeres de nuestro árbol genealógico. Entonces hay que empezar a mirar eso con mucho detenimiento. En la segunda etapa, que es protección, entonces tenemos que tener en cuenta qué tipo de tejidos se están formando y normalmente en esta etapa ya empezamos a tener todo lo que tiene que ver con los mesotelios, todo lo que tiene que ver con la que sería la identidad sexual, empiezan a formarse las trompas de Eustaquio, las trompas de Falopio, tiene que ver con toda la parte de cerebelo, entonces ya empezamos a ver también cómo empieza a hacer la regulación de órganos y de vísceras en cuanto a protección. En la tercera,
¿Qué es movilidad? Entonces tenemos articulaciones y aquí entonces tenemos que tener en cuenta en qué etapa se va a formar, como nuestro tema es hoy el bruxismo, en qué etapa se formaría la articulación temporomandibular, que es todo lo que tiene que ver con el cráneo, con la mandíbula, y eso generalmente se da en la séptima, octava semana hasta la 11, o sea que estaríamos finalizando la segunda etapa, empezando la tercera, que tiene que ver con cómo nos movemos. Entonces estaría involucrado de todas maneras, como se va dando todo el desarrollo, lo que tiene que ver con supervivencia, lo que tiene que ver con protección y con movilidad. Cuando ya está formado completamente, entonces entra una buena parte, todo lo que tiene que ver con relaciones, porque pues nuestra boca, nuestra palabra es la que nos va a llevar al final a comunicarnos. Entonces ahora más adelante vamos a ver dónde interviene toda esta parte del ADN. Otra parte que hay que tener en cuenta y que las terapias de biohacking básicamente nos basamos en estas etapas embrionarias y en esta parte que son las heridas de la infancia o heridas emocionales. Las heridas emocionales básicamente es lo que se va formando en cuanto a, digamos, tareas no hechas o incomodidades o conflictos que se forman o que empezamos a interpretar en nuestra vida desde esta gestación. La primera herida que se forma, y esto está escrito por si lo quieren revisar bien, en el libro Las heridas del alma de Lise Bourbeau, ella las describe bastante bien y a raíz de este libro, pues ha habido una cantidad de estudios y una cantidad de análisis de este tipo de heridas. La primera herida, como les decía entonces, es la herida de rechazo. Y esta herida de rechazo se genera en el momento en que nuestros padres se dan cuenta que están embarazados. Entonces hay solamente dos maneras de tomar esta noticia y es hurra, súper, estamos embarazados con felicidad, o sorpresa, levantada de ceja, vacío en el estómago y estamos embarazados. En cualquiera de estas dos, el bebé lo que tiene a partir de este momento son interpretaciones emocionales. ¿Por qué interpretaciones emocionales? Porque no necesariamente la realidad, pero sí es la interpretación del bebé y a raíz de estas interpretaciones es como va a discurrir su vida de niño, que va a recoger información y va a aprender a defenderse, y de adulto de cómo se va a comportar como, como ser social, como ser sexual, como ser pareja, como ser en el mundo. Entonces, esta herida de rechazo, y como les digo, es esa primera interpretación de me esperan y es agradable que llegue, o definitivamente no me esperan y como que no es el momento, no es la pareja, no es el contexto económico, no fui bien recibido, es la interpretación que tiene el bebé. Luego, en el transcurso de la gestación, el papá, por alguna razón, se pierde el radar del bebé. Entonces puede ser que definitivamente no haya papá, no haya pareja, haya sido una relación de una noche o de una violación o de un contexto diferente. Entonces no existe la figura paterna o el padre se tiene que desplazar y por algunos días fuera de la ciudad porque trabaja en un sitio rural, porque trabaja en otra ciudad, porque le toca estar de agente viajero de alguna eh, tipo de industria farmacéutica o de libros o bueno, no sé, cualquier situación que no hace que esté permanentemente en el radar del bebé. Entonces él va a interpretar esto como un abandono y aparece esa segunda herida, la herida del abandono. Luego sigue el transcurso del embarazo y en cualquier momento la mamá tiene el pensamiento de
ya que horas me embaracé, yo no debería estar embarazada, yo debería haber abortado, o realmente quiere abortar y lo intenta. Y entonces aparece una tercera herida, que es la herida de la precisión, donde el bebé interpreta todos estos pensamientos que no lo quieren, ni que ni la mamá lo quiere. Entonces es una interpretación de traición, es la que tiene el bebé, y esto va a generar luego pues rabias o algunas situaciones con la mamá. Sigue el embarazo y ya empieza a aumentar el peso, a cambiar el tono del cabello porque no puede tinturarse. Hay situaciones de burla porque está muy subida de peso, porque está con vestidos muy extraños, bueno, cualquier situación. Y en América Latina somos especialistas en hacer comentarios no tan amables muchas veces con respecto a los embarazos. Y entonces el bebé va a hacer una interpretación de que están humillando a la mamá por culpa de él, por el embarazo de él o de ella. ¿Sí? Entonces aparece esta herida de humillación. Y por último, generalmente se daba mucho más antes, aunque ahora de todas maneras se sigue dando por la posición y el número en que corresponda al hijo, si es impar o es par, si están esperando niñas, si no están esperando niño, desde el subconsciente. Realmente a todos nos han dicho que éramos buscados, esperados, que el sexo no importaba, que todas estas cosas. Pero en el subconsciente o en el inconsciente de los padres, si hay un orden lógico que debería ser. Entonces, si aparece una niña en el lugar de un niño o un niño en el lugar de una niña, pues estamos como en un contraflujo de lo que debería ser lo biológico y lo natural. Entonces, para el bebé, que no lo reciban pues como lo deberían recibir, que está bien, que está sano, que nació, que está aquí, y pongan que no, es que debería ser niño. Incluso vemos los nombres que los feminizan o los masculinizan porque estaban esperando un Alejandro, entonces, ay, no fue Alejandro, pongámosle Alejandra. O no fue Paulo, pongámosle Paula. O no fue Roberto, pongámosle Roberta. O estábamos esperando una niña, entonces, no, pues a ver qué nombre se nos ocurre. Y aparece un conflicto también que se podría indagar muy fácil con los nombres. Cada nombre tiene un significado muy especial para la familia, si son religiosos, si son como de príncipes o de reinas. Entonces vemos los Jorge, los Eduardos, las Luisas, las Eugenias, las, todos nombres como muy reales o nombres muy sagrados. Entonces el Emanuel, el Pedro, el María, eh, nombres incluso Ángel o Ángela corresponde normalmente al subconsciente de que hubo un niño que se murió, sea de la pareja o de la familia. Y entonces como, ay, tenemos un angelito en el cielo, entonces pongámosle ángel o pongámosle ángel. Todo esto tiene que ver mucho. Entonces, estas heridas que se forman son las que de adulto van a originar unas máscaras y es como nos vamos a comportar de adultos normalmente. Entonces, en la herida de rechazo, generalmente la máscara del adulto es un sentimiento de que no pertenezco y ese sentimiento de no pertenezco, incluso estas dos primeras heridas, tienen que ver mucho con el peso, con nuestra fisonomía, porque el no pertenezco normalmente va acompañado con las personas que son muy delgadas, porque es como si me quisiera desaparecer de alguna manera o que puedo huir fácilmente. Los que somos de contextura gruesa o con tendencia a obesidad, estamos en la herida del abandono. Y esa, la máscara que va a tener en en el adulto va a ser un dependiente y me asusta la soledad. ¿Por qué? Porque si fui abandonado, no quiero que nadie más me abandone. O si siento esa emoción, pues obviamente voy a tratar de buscar una pareja que no me abandone, que no me cuestione, que yo hago todo lo posible y todo lo que esté a mi alcance
para que no me abandone, y esta va a ser nuestra máscara de adultos. En la en la traición, que sería la tercera, entonces, como me pueden traicionar, yo prefiero controlar absolutamente todo. Luego en la humillación me cuesta aceptarme, y estas son las personas que normalmente son como las almas de la fiesta, que prefieren eh, casi que controlar que se burlen de ellas cuando él quiera, no porque cree que por solo existir se están burlando de la persona. Entonces prefiere ser la persona chistosa, incluso es la que se cae fácilmente, como la torpe, la que se está comiendo un helado y se le cae encima de la ropa, o todo se le riega. Todas estas cosas tienen que ver con la parte de humillación, pero digamos que es como si yo controlara mi humillación. Yo ya sé que voy a ser el payasito, pero no me importa porque sé que me comporto así, no porque de alguna manera esté propiciando que se burlen de mí sin que yo tenga ningún control sobre eso. Y el de la injusticia va a ser una persona completamente rígida y no va a expresar sus emociones. Incluso ahora que está tan de moda el término de narcisista, generalmente los narcisistas estarían entre los que tienen la herida de injusticia y los que tienen la herida de traición, porque quieren controlarlo todo. Entonces no permiten que nada se les escape. ¿Sí? Ahora, es bien interesante que estas mismas heridas se pueden relacionar con las etapas embrionarias. Entonces, si la primera es rechazo y abandono y se me dan entre los 2 primeros meses, casi que los 4 meses, juntándolos con la traición, y ya sé de entrada que la articulación temporomandibular, en este caso bruxismo, se me forma la mandíbula y se acá toda la parte del maxilar, empieza a formarse el cóndilo de la mandíbula y termina más o menos a los 11, 12 semanas. Entonces estoy entre estas heridas: rechazo, abandono y traición. Y normalmente el bruxismo está asociado a lo que pensamos que va a pasar con lo que yo exprese, con lo que yo manifieste. Entonces mis palabras pueden ser que rechazadas, pueden generar un conflicto y haga que me abandonen por lo que dije o por lo que no dije, o por lo que dijeron o no dijeron mis ancestros, y somos juzgados por esto. O también podemos ser traicionados porque si usted me dijo o usted no me dijo, o me lo contó hasta la mitad, entonces esto puede generar algo de traiciones. Y aquí vemos cómo esos conflictos entonces se van viendo bien interesantes. Recordemos las etapas embrionarias. Entonces tenemos una etapa supervivencia, segunda etapa protección, la tercera etapa es movilidad y la cuarta relacionarse. Cuando revisamos el contexto desde la psiconeurodontología con el método del doctor Christian Beyer, que es el francés que desarrolló este método, entonces podemos encontrar un diagrama como este, donde cada uno de los dientes corresponde a una persona en especial del árbol genealógico, como padre o madre, nuestra relación con ese padre y con esa madre, y todo lo que tiene que ver con las emociones que se desarrollan con ellos y con la familia o con el clan. Familia la tomamos como con nuestros hermanos y nuestros padres, y con el clan, con nuestros primos, eh, tíos, abuelos. Todo esto tiene que ver con el clan, la familia, pero en grande. El hogar sería papá, mamá, hijos. Si somos hijos únicos o tenemos múltiples hermanos, entonces habría que revisar en cada uno de estos pasos. Lo vamos a ver en la parte superior y lo vamos a ver en la parte inferior. Ahora, ¿cuáles son muchos de los signos que vamos a encontrar en bruxismo? Desgaste. Y ese desgaste, entonces lo tenemos que revisar muy bien con este cuadro, porque está relacionado con
conflictos que estamos teniendo o con nuestros padres, con nosotros mismos, con la familia, con nuestros hermanos, y esos son los dientes que se van a desgastar más, incluso se van a fracturar o son propensos a que generen caries. Entonces, por eso es bien interesante. Y hay otra parte que es la neurofocal en los dientes, donde hay una correspondencia de cada uno de los dientes con un órgano y una víscera. Entonces, normalmente, ¿qué va a estar desgastado o qué vemos nosotros desgastados? Los dientes anteriores, que tienen que ver con la parte de riñón, vejiga y genitourinario, con hígado y con vesícula. Y los molares también se ven desgastados, que tienen que ver con pulmón, intestino grueso o con corazón, intestino delgado. Los molares inferiores, los primeros molares inferiores que salen a los 6 años, que son unas molitas grandes que salen después de los dientes temporales, de los últimos dientes temporales, y algunos padres creen que son temporales porque no se cae ningún diente para que salgan estos, ya son los primeros permanentes. Generalmente son los que se destruyen más fácil, precisamente por eso, porque creen que es temporal. Entonces, como que no le ponen mucho cuidado a los padres. Y hay pérdida de estos molares a etapas muy tempranas de la vida. Y estas personas generalmente van a tener problema de colon y toda la parte digestiva, que también tiene que ver con cómo asimilamos los problemas. En la boca y en los dientes, todo se vuelve súper interesante y es muy metafórico, pero es muy bonito entender todos estos conceptos, porque cuando uno empieza a relacionar qué ocurre con el uno, qué ocurre con el otro, y empieza a ver las emociones que están enredadas en esos dientes, entonces nos damos cuenta. Por ejemplo, si tenemos un problema gástrico, todo lo que es de boca para adentro tiene que ver con la mamá y todo lo respiratorio tiene que ver con el papá. Entonces, digestivo, mamá. Entonces tengo desgaste en los dientes. Generalmente es porque las mamás son muy autoritarias y no podemos digerir, no podemos expresarnos bien. Y a veces cuando estábamos pequeños, como la mamá es la que más estaba con nosotros, generalmente, entonces pues era la que nos hacía quedar callados, la que si decíamos algo nos pegaba un pellizco y quédese callado, no haga el comentario, no diga o se va a meter en un problema o algo por el estilo. Entonces, desde pequeños aprendemos a quedarnos callados. Y ese quedarnos callados también origina el bruxismo. Entonces, todo lo que tiene que ver con la articulación, con bruxismo, vamos a ver todo lo que son principios, análisis e interpretación desde el punto de vista de estas ramas que hemos ido hablando. Entonces, la ATM, o sea, la articulación temporomandibular, todo lo que tiene que ver con esta zona y donde se mueve el cóndilo, es cuando abrimos y cerramos. Aquí como que sentimos que rueda algo. Se va a formar entre la séptima y la semana 17 de vida intrauterina. Generalmente, bueno, estos son términos muy médicos, pero digamos hay una primera etapa que se forma toda esta parte lateral del temporal, del uso temporal. Ahí hay una partecita que es una cavidad, que es la cavidad glenoidea, donde entra la parte que rueda de la articulación de la mandíbula, que se denomina el cóndilo. Entre los dos hay una especie de colchoncito, que es el disco articular. Entonces, todo esto se nos va a formar entre la semana séptima y la semana 17. El desarrollo de la mandíbula se inicia también desde los centros de osificación y también va desde la séptima semana de desarrollo. Entonces, como les decía, si esto lo relacionamos con las heridas, nos vamos a dar cuenta que las heridas que más se relacionan, entonces sería la de abandono y la de traición en este crecimiento. La de rechazo ya viene formándose, viene una información que a raíz de que en la séptima semana empieza a desarrollarse, si la información ha sido bien compleja, donde no se ha podido expresar, por ejemplo, quién es el papá,
Recordemos que el contexto de nuestros, perdón, de nuestros padres, sobre todo de nuestras madres, en la época en que nos tuvieron a nosotros, estaba el tema de que si quedaba embarazada y era soltera, pues se tenía que casar o de pronto tenía que dar en adopción al bebé o tenía que abortar porque era un boom social bastante fuerte. Entonces hay que revisar muy bien ese contexto en el que nos concibieron, ¿sí? Y qué pasó durante esa etapa de gestación para identificar qué posibles conflictos puede haber ahí. Entonces, básicamente, ¿qué es lo que se desarrolla? Esta es la cavidad glenoidea, que está en el hueso temporal, que es lo que corresponde al oído. Este es el cóndilo, la mandíbula, obviamente los dientes. Y esto que vemos aquí en otro color es el disco articular, que acompaña el movimiento de rotación cuando abrimos y cerramos. Aquí lo vemos un poco más en detalle. Entonces, esto es lo que se nos está formando en estas semanas de gestación. Entonces, la mandíbula termina siendo la bisagra emocional de nuestro rostro. Por eso, cuando hay presencia de terceros molares o muelas del juicio que están en malas posiciones, hay que revisar también a qué corresponde emocionalmente. Generalmente eso tiene que ver con secretos y secretos muy sexuales de la familia, y secretos sexuales es abortos, incestos, abusos. mm, Dentro de los incestos entran los matrimonios entre primos o perdón, relaciones entre primos de alguna manera. eh, Porque a veces decimos, no, pues no, nadie se casó con un primo, pero sí tuvieron amoríos, relaciones, cosas por el estilo. No terminaron en tener un matrimonio o un hijo, a veces sí, y esto se toma como incesto. ¿No? Y todo eso tiene que ver con esa parte de secretos sexuales. Entonces, toda esta parte se trata de una parte esencial de acumular tensión contenida. La mandíbula nos dice muchas cosas sobre nuestra salud. Cuando nosotros nos enojamos o nos estresamos, normalmente lo que hacemos es apretar los dientes. Entonces, si vemos esta figura y ya vimos los diagramas emocionales y de neurofocal, el doctor Christian Beyer, cuando describe el bruxismo y describe qué ocurre, él nos dice que las raíces de los dientes, que terminan en punta todas, es el primer contacto que tiene el ser humano con unas agujas de acupuntura. Y esto es porque cuando nos estresamos, cuando estamos tensionados, la tendencia es a apretar todos los dientes, a hacer una mordida completa, fuerte, y ahí lo que se origina es una descarga eléctrica. Y como los dientes están formados por cristales de hidroxiapatita, la hidroxiapatita podríamos tomarla como si fuera un cuarzo. Entonces, y el cuarzo es un buen conductor eléctrico. Entonces, cuando apretamos nuestros dientes, se genera una descarga eléctrica que va a ir a dar por correspondencia a todos los órganos y todas las vísceras de nuestro cuerpo, generando un bajón. Entonces, si estamos súper tensos, súper de todo, apretamos los dientes y como que nos destensionamos, como si nos hubieran hecho una terapia de choque eléctrico y ¡uf! Nos pegamos un bajonazo de tensión. Y al cuerpo esto le sirve y a veces le gusta, y por eso por la noche también empezamos el apretamiento de los dientes. Entonces la mandíbula, aunque no lo parezca, es una parte física esencial del cuerpo, pero también es una pieza emocional indispensable para los humanos. Es de gran importancia tanto funcional como acumulador de sentimientos contenidos. Entonces se dice, sobre todo en las personas que bruxan mucho, este músculo de esta zona, que es el músculo macetero, se vuelven como unas bolitas. Hay una hipertrofia de este músculo como si lo estuviéramos ejercitando todo el día, y ahí se van a acumular todos esos sentimientos, todas esas rabias,
E incluso hay pacientes que terminan fracturando y casi que perdiendo dientes por este bruxismo, porque es tanta la presión y hay que recordar que la mandíbula y los dientes resisten cargas vimos completamente los dientes si están sanos y podemos hacer eso. Es una fuerza tan grande que el dedo puede arrancar igual que una fiera salvaje. Y vemos casos de personas que cuando tienen rabia o están bajo efectos de alguna droga o algo por el estilo que han arrancado, se recuerdan a Mike Tyson, en alguna pelea le arrancó un pedazo de oreja a su contrincante, porque la presión es tan grande que lo logra morder. Entonces hay mucha tensión que se puede acumular ahí. Cuando nos mordemos las uñas o mordisqueamos el extremo de un bolígrafo, no somos conscientes del efecto que se ejerce esos movimientos repetidos de la mandíbula sobre el sistema nervioso. Según la medicina tradicional china y diagnóstico del rostro, que estudia la lectura de la expresión facial, esta parte nos da un rostro que es muy redondo y lo podemos empezar a relacionar y a vincular con muchas energías individuales y sociales. En Ayurveda también la fisonomía, no solamente del rostro, sino del cuerpo, entonces da los fenotipos de Vata, Pitta y Kapha, que son muy característicos, pero también qué es lo que se busca cuando en la actualidad se hace un perfilamiento facial. Entonces lo que se busca es aumentar lo que nosotros denominamos dimensión vertical, que es la distancia que hay entre la base de la nariz y el borde del mentón, para que la cara se vea más larga y esta parte sea mucho más fina, se adelgace. Y por eso también se hace la bichectomía. Que la bichectomía es sacar una bolita de grasa que tenemos en esta parte de los cachetes, se hace por la parte interna, pero también perfila el rostro y lo hace mucho más alargado. Porque y además al alargarlo, se baja la tensión de esta parte del macetero. Ahora, cuando se sobrepasan esos límites de apertura, de mordida y de presión por causas físicas o emocionales, pues se van a originar alteraciones muy frecuentes en el funcionamiento de esta articulación y sin duda toda la ira, la rabia, la ansiedad y los sentimientos reprimidos se van a reflejar en la mandíbula desencadenando varios síntomas. ¿Cuáles son los síntomas más frecuentes? Dolor de cabeza, dolor en esta zona, cansancio, fatiga, el mismo bruxismo, puede haber movilidad dentaria, dolor en el rostro o sensación de cansancio en todo el rostro, sonidos en el oído, serían tinnitus, o inflamaciones en el oído, que sería la otitis, vértigo tensional, dolor cervical en toda esta parte, fatiga visual y en la actualidad, como no solamente estamos viendo dientes, entonces nos hemos dado cuenta que la postura de la persona también cambia mucho. Incluso cuando en la parte de diagnóstico colocamos un par de algodones a ambos lados de la mordida, al lado derecho y al lado izquierdo, la persona cambia su posición, su postura, camina diferente, los hombros se ven a uno tirado diferente y se están asociando muchos dolores de articulaciones porque nos hemos dado cuenta que ahí, bueno, ya están descritas desde hace mucho tiempo, pero digamos que en odontología no nos habíamos metido mucho en ese campo, y son las cadenas musculares. Al final vamos a ver algo de eso, pero básicamente las cadenas musculares arrancan en la articulación temporomandibular y empiezan a cruzarse a todas las articulaciones. Entonces, articulación temporomandibular derecha afecta a hombro izquierdo, afecta codo, afecta cadera, afecta tobillos, afecta rodillas, incluso ya hay descritos en muchos estudios cambios de cadera, luxaciones de cadera, que arrancan
por problemas de la articulación temporomandibular. Entonces es algo que hay que tener en cuenta bastante eh, con más fuerza ahorita que ya se ha descubierto todo eso. Y en los dientes aparecen este tipo de lesiones que nosotros le denominamos atracciones, que son las lesiones como en cuña, cerca de la encía entre la corona del diente, que es la parte cubierta por esmalte, y la raíz que empieza a destaparse y empieza a ser sensible. Y es como si fuera un corte con un hacha en un árbol, y realmente eso es lo que está ocurriendo, porque el hueso pasa a ser un punto de apoyo, la presión del alimento pasa a ser la potencia y esta unión amelocementaria, o sea, del esmalte y del cemento del diente, es donde se recibe el pulcro, que es donde se apoya la fuerza, es una palanca, y entonces empiezan a reventarse todos estos prismas que hay acá y generan esta lesión en cuña, que puede ser bastante dolorosa. Ahora, para mantener una relación saludable con la mandíbula es importante que sea uno muy consciente de las posibilidades expresivas y que se encuentre una manera más sana de manifestar las emociones. Al igual que uno llora, es capaz de reír, gritar, susurrar, cantar o silbar, apretar o liberar, solo depende de la necesidad en cada momento. Si se logra encontrar un punto de equilibrio que le permita a uno expresar las emociones, donde es, con el que es, en la intensidad que es, la liberación y la salud va a ser mucho más fácil. Ahora, ¿cuáles son las funciones principales de la articulación temporomandibular? Tiene que ver con la masticación, con la deglución, o sea, la parte de tragar los alimentos, con el habla, con la fonación, y entonces lo interesante también es que es la parte móvil, que es la mandíbula, la que retiene más las emociones. ¿Por qué? Porque todos estos músculos que la sostienen son los que se van a contraer y la van a apretar para que no hablemos, para que no nos manifestemos como corresponde. Ahora, hay un síndrome, que es el síndrome del ATM, y es todo lo que tiene que ver con las parafunciones que vamos a encontrar en esta articulación. Entonces es un trastorno que se caracteriza por causar dolor sordo. Cuando hablamos de un dolor sordo es que no es un dolor agudo, punzante, sino que es una sensación de dolor que a veces ni siquiera sabemos describir dónde queda. Pero es alrededor del oído, hay sensibilidad en los músculos mandibulares, hay ruidos o chasquidos al abrir o cerrar la boca, puede haber limitación o modificación de la abertura de la boca, dolor de cabeza, sensibilidad con desgaste progresivo y anormal en los dientes. Entonces puede ser causado. Realmente a lo primero que le echamos la culpa es a que los dientes no están bien alineados, porque los apretamos o los rechinamos, porque hay traumas en la cabeza y en el cuello o por artritis. Pero también se han encontrado pacientes edéntulos o con prótesis de Bruxer. Y también se han encontrado personas que a pesar de todos los daños que pueda haber y todas las malposiciones que pueda haber, se adaptan y no tienen bruxismo. Entonces ahí sale la conclusión de que definitivamente hay una parte emocional que juega un papel muy importante en estos trastornos y cuando se presentan situaciones adversas recurrentes, conscientes o inconscientemente, a la fuerza intrínseca de la mandíbula para triturar esas emociones, generalmente son rabia y son impotencia, con el fin de contener, tragar o disolver toda la amargura que podemos tener. Muchas veces el bruxismo también se asocia con la enfermedad periodontal. Y la enfermedad periodontal, todo lo que tiene que ver con los huesos, tiene que ver con desvalorización que está teniendo la persona. Y de pronto hay tres maneras en cómo se siente uno desvalorizado. Uno con uno mismo, y es lo que yo pienso de mí, qué tan duro, qué tan fuerte es mi lenguaje interno, qué tantas veces me digo
yo soy suficiente, yo soy capaz, yo todo lo puedo, o al contrario, me estoy diciendo permanentemente, no soy suficiente, soy incapaz, todo me queda grande, todas estas cosas. A veces le digo yo a mis pacientes, ¿usted qué es lo primero que se dice cuando se ve después de bañarse en el espejo? ¿Se saluda y le da las gracias al universo por su existencia o por el contrario, preferiría ni siquiera verse en el espejo? Y hay un cambio radical en este tipo de visión. Entonces, los invito a que sea lo mejor cada día para cada uno de ustedes. Lo único que se logra con esta implosión emocional es que los sentimientos queden atrapados en los recovecos de la mandíbula, llenándote de una tensión aparentemente justificada que ocasiona un desajuste funcional y energético. Básicamente el bruxismo, entonces, nos va a dar dolor de oído, a veces zumbidos, dolor de cabeza, dificultad o cansancio al masticar, alimentos duros, entonces son las personas que todo prefieren comérselo blando, en 2 o 3 masticadas ya va para adentro. Y recuerden que el ideal es que uno mastique cada bocado, cada pedacito que se lleva a la boca, mínimo 35 veces. Es lo recomendable. Normalmente nadie hace eso. Y por eso nos encontramos entonces con problemas digestivos, problemas metabólicos, porque de hecho la forma de los dientes anteriores es para cortar, los premolares son para premoler y los molares son para moler la comida. Y la idea es que quede prácticamente líquido el alimento antes de que lo traguemos para que el metabolismo y la asimilación sea mucho más fácil. Pero normalmente la dieta es alimentos muy blandos, que en 2 o 3 mordiscos nos comemos una hamburguesa. Normalmente, si estamos de afán, estamos en el trabajo. ¿En cuánto tiempo nos la bajamos? No sé, 5 o 10 minutos máximo, no creo. Y es a la carrera, además las papitas, más, o sea, la cantidad calórica, la eh, inversión nutricional que estamos poniendo, la velocidad hace que el metabolismo sea mucho más lento y tengamos problemas de halitosis, mal aliento, problemas digestivos, ya sea facilidad de que nos dé o diarreas o de pronto estreñimiento porque no se está metabolizando bien los alimentos. Y también podemos sentir que hay en el momento de masticar una crepitación o una sensación de un ruido como si estuviéramos arrugando un papel. Aparte de eso, el desgaste dental, ¿no? Y en la parte muscular, entonces estas son las zonas, la parte del temporal, la parte del músculo cigomático, del macetero, del frontal, que es lo que generalmente nos va a molestar y a doler. El bruxismo también se denomina como una enfermedad silenciosa y es que las personas que lo padecen no suelen darse cuenta, sino que lo averiguan en una revisión dental o porque es una persona cercana o su pareja los escucha rechinar los dientes. Y existen diversas causas de bruxismo, entre las que se podrían destacar el estrés, las alteraciones en los dientes, los factores genéticos, que sería cómo están conformada nuestra cara, el tamaño del hueso, el tamaño de los dientes, hábitos de sueño, la postura corporal. Y entre los síntomas de bruxismo podemos encontrar ansiedad, estrés, dolor de oído, cefalea, sensibilidad en los músculos, sensibilidad en los dientes a los alimentos fríos o calientes, trastornos relacionados con la alimentación, inflamación de la mandíbula y problemas de sueño. En cuanto a síntomas de bruxismo en niños o bruxismo infantil, son iguales que en los adultos y suele aparecer entre los 6 y los 10 años, en el momento en que empiezan a caerse los primeros dientes de leche. Eh, el bruxismo también
Generalmente provoca dolor de cabeza, malestar de cuello, oído, músculos de la mandíbula y puede haber un bruxismo que nosotros denominamos céntrico y que es solamente apretamiento, o excéntrico, que es cuando ya empieza a haber desplazamiento o rechinamiento de los dientes, y este es la forma más agresiva. Pero también se podrían presentar los dos, porque hay uno diurno y otro nocturno. Generalmente el bruxismo céntrico se da más en el día. Nos da rabia, apretamos. Nos vamos a chocar, apretamos. Nos incomoda algo, un comentario, apretamos. Y nos damos cuenta que estamos apretando y simplemente soltamos la mandíbula y decimos, bueno, ya, me calmé. Pero en la noche, el piloto automático dice algo está pasando, voy a tratar de quitarlo y arrancamos a hacer el deslizamiento de los dientes. Dentro de lo que nos habla el doctor Christian Beller en psiconeurodontología, hay una parte, digamos, esotérica, mágica del sonido o el rechinar de los dientes. Y es normalmente, primero, la pareja protegiendo a su pareja y espantando demonios. ¿De dónde viene esto? En las tribus antiguas había mandíbulas de burro o mandíbulas de vaca que las dejaban secar, les quitaban todos los tejidos, las dejaban secar y cuando hacían un movimiento sonaba, acá en Colombia le decimos una carraca, no sé en otros países cómo le digan, luego me comentan, pero el sonido de los dientes sueltos dentro de los alvéolos en el hueso hacía un movimiento como si fuera una especie de maracas, ¿sí? Un sonido muy especial y esto hacía que espantaran los espíritus. Entonces, dentro del inconsciente y del colectivo del inconsciente humano que tenemos de nuestros ancestros, sigue existiendo esa tendencia de que estamos, entre comillas, espantando espíritus o situaciones negativas, que sería la acepción actual de este sonido. Y es todo lo negativo, tratamos de sacarlo de alguna manera. Pues sería con ese sonido. Muy bien. Hay grados de bruxismo. Entonces, el grado 1 es el que se presenta de forma ocasional solamente cuando estamos como más estresados de la cuenta. En el grado 2 ya se convierte en un hábito. El grado 3 es un hábito muy arraigado en el paciente y las lesiones en los dientes cada vez son mayores. El estrés no siempre es negativo, lo negativo es su mantenimiento en el tiempo. El estrés aparece cuando necesitamos estar en alerta. Digamos que es parte de nuestro equipo de supervivencia, estresarnos, se nos alborota el cortisol, se nos alborotan muchas cosas, pero es la respuesta para huir o luchar en un momento dado, y eso no está mal, puede estar bien. El problema es que el ser humano se va acostumbrando a este tipo de reacciones y las perpetúa. Cuando se perpetúan, entonces sí vamos a tener daños en el organismo y por eso se recomienda mucho el ejercicio físico porque vamos a liberar estrés. Muy bien. Ahora, los dientes terminan siendo en el ser humano, igual que en los animales, pues no solamente van a morder, van a desgarrar y van a atacar, pero digamos ese ataque que es parte de nuestra información de supervivencia, pues realmente nosotros no podemos andar mordiendo a nadie. Incluso los niños cuando muerden en las escuelas o en los jardines es porque se están sintiendo de alguna manera vulnerados y atacados y se defienden desde su, digamos, del reptiliano, del básico de supervivencia y el reflejo es morder. Pero pues obviamente la parte cultural, obviamente uno no puede estar mordiendo a todo el mundo y por eso aparecen esos hábitos de o mordernos las uñas o mordernos los labios o apretar los dientes. Y es para evitar morder a otro.
muy bien. Los bruxismos en céntrica o de apretamiento, entonces este tipo de bruxismo suele estar en personas que tienen miedo o respeto a su agresividad. Son personas con un temperamento que es, al decir ignio quiere decir que prenden fácil, que se alborotan fácilmente. Interiormente conocen cómo sería su fuerza y no van a saber controlarla ni dirigirla. Entonces, en algún momento, apretar los dientes. En los momentos de estrés, entonces, ese apretar los dientes para no poder morder o de alguna forma autolesionar. El bruxismo, entonces, es nuestra agresividad de alguna manera reprimida. En rechinamiento, entonces, como les decía, básicamente es igual no morder, pero con estos, como es en movimiento, los dientes están desgastados y el pensamiento es cómo me voy a defender con este tipo de dientes, si ya no los tengo como tan sanos, como tan perfectos, y con estos alteraciones en su engranaje y en su forma. Entonces estos no es que contengan la fuerza, sino que lo que piensan es cómo me voy a defender. Con este tipo de dientes, pues mejor ni soy agresivo porque no podría, y por eso el término, no podría mostrar los dientes. No podría hacer nada con mis dientes. Ahora, la maxilar, el engranaje entre ellos fuera sutil, armónico y estable, el acto de unir las dos arcadas dentarias pasaría tan desapercibido en nuestra conciencia como una transmisión nerviosa simplemente sencilla. O sea, no habría ninguna alteración. Pero sí, el cerebro se va a